Tere, mina olen Katrin ja tänases Digitarga saates räägime Liisaga, kuidas me Telias arendades kliendi tagasisidet kasutame, et luua kaasaegseid ja kliendi vajadustest lähtuvad uusi digitaalseid lahendusi. Tere, Liisa! Tere, Katrin! Kuidas me kliendi häält kuulda võtame? Me kasutame kliendi tagasisidet siis väga mitmel moel. Mul on tunne, et kui räägime kliendi tagasisidest, et siis kõige levinum viis on tegelikult veebiküsitlused ja tagasiside uuringud, mida me teeme Telias ka. Aga minu igapäevaseks tööks on kasutaja kogemuse testimine, mis siis tegelikult tähendab reaalset klientidega kohtumist ja nende suusõnalist tagasiside kogumist sellises pisikeses interview formaadis. Seda me teeme päris regulaarselt. Kuidas testimine üldse välja näeb ja kas klient, kes tuleb testima, vajab ka eraldi ettevalmistust? Aga hea küsimus, ei vaja. Mitte mingit eraldi ettevalmistust või IT-haridust ei ole vaja, sest Telias teenuse, mida me pakume, on ju mõeldud tegelikult väga laiale kliendibaasile, mis tähendab, et meie veebikeskkondas peavad hakkama saama väga erineva taustaga inimesed. Ja täpselt samamoodi kõik inimesed sobivad tegelikult ka testijateks, sest iga inimene on ise enda kogemuse ekspert ja oskab ise enda kogemus kõige paremini edasi anda. Ja kuidas see testimine siis välja näeb? Me kutsume inimesi kontorisse, mina siis kutsun, leian kontaktid ja me näitame inimestele prototüüpe. Ehk siis, kui meil on valminud esimesed disainivaated mõnest uuest veebilahendusest, siis me paneme need erinevad disainipildid järgnevusse ja muudame oma vahel klikitavaks. Ehk siis seal tegelikult ei ole taga veel mitte mingit koodi kirjutamist ja arendust, aga klient, kes seda vaadet näeb, talle tundub, et klikkides ta liigub just kui mööda päris veebilehe külge. Ja siis ma palungi klientidel läbida selle prototüübi peal selliseid pisikesi stsenaariume, mis neil reaalses elus ette võivad tulla. Ja kuulan siis, millist tagasisidet me oma arendustele saame, et kas me oleme siis liikumas õiges suunas või hoopiski mitte. Too mõni näide võib-olla, et kuidas, mida me oleme testinud ja kuidas me nägime, et asjad läksid paremaks. Ja hiljuti ma testisin näiteks minu Teli ja mobiiliäppi. Ja sealt selgus üks päris huvitav asi, et tihti selgub huvitavad asju, aga seal oli väga imekas näide sellest, kuidas meile ettevõtte sees tundub üks asi loogiline, aga kliendile tingimata võib-olla mitte. Et nimelt selgus, et kui me räägime rändluses interneti kasutamisest, siis Euroopa Liidu mahud on meil arvestatud paketi sisse. Ehk siis me oma ettevõttes räägime Euroopa Liidust ja muust välismaast, mis on siis Euroopa Liidu väline. Aga klient mõtleb koduriik ja välismaa, ehk siis tema jaoks Euroopa Liit on ka välismaa, mis tähendab, et Euroopa Liidu riikides kehtivat informatsiooni otsisid nad samamoodi sealt, kuhu meie olime alguses pannud ainult Euroopa Liidu välised riigid, mis on selline tegelikult väga loogiline asi, mis pidi mõelda, aga meie ise selle peale alguses ei tulnud, et kui see testides välja tuli, siis me võtsime seda arvesse ja tegime mõningaid muudatusi. Miks on lahe testi olla? Ma ütleks, et see on põnev, et see on asi, mis kutsub uudishimulike inimesi osalema, et sa saad olla kõige esimene, kes näeb ja proovib ja katsetab mingid asja, mis veel ei ole laiadele massidele avatud. Et seda asja võib-olla tihti ei ole isegi päriselt arendama hakatud, aga sina juba saad mööda seda liikuda ja katsetada mõne teenuse tellimist. Samamoodi sobib see inimestele, kes päriselt tahavad mõjutada seda, milliseid teenuseid ta ise saab lõpuks tarbima hakata, sest me võtame kliendi arvamust ja kogemust tõsiselt kuulda. Ehk siis need inimesed, kes meie esimest prototüüpi katsetavad, nende hinnangu pinnalt me tegelikult viime sisse muudatusi, mis tähendab, et inimestel on päriselt võimalus mõjutada teenuste käekäiku. Samuti on see tegelikult väga hea võimalus, et tulla meie uude Telia peakontorisse, vaadata imelist panoramavaadet linnale. Ja kõik testijad, kes testides osalevad, saavad ka pisikese meene tänu tähks. Aga eelkõige ma ütleks, et see on lihtsalt lõbus, huvitav, saad katsetada ja saad aidata kaasa. Aga miks sinu arvates peaksid ettevõtted üldse oma teenuseid ja tooteid katsetama sellisel viisil ja kliendi tagasisidet küsima? Just. Ma ütleks, et see annab väga palju väärtuslikku informatsiooni palju rohkemate aspektide kohta, kui alguses arvata võiks. Ehk siis, et kui ma läksin näiteks testima meie mobiilirakendust, minu Telia appi, siis eelnevalt pisikese intervju käigus ma sain väga palju väärtuslikku tagasisidet ka meie teiste teenuste kohta. Et kuidas inimesed on rahul meie TV-teenusega. Keegi kommenteeris näiteks seda, milline oli tema kogemus järelmaksutellimisega.
Ehk siis tagasisidet koguneb asjade kohta, mille kohta ma tingimata ei oleks osanud küsida, aga mis on meile samuti väärtuslik. Ja ma leian, et ettevõtetel tasuks kindlasti neid testimisi teha ka puhtalt selle tõttu, et saada aru, kuidas kliendid nende teenustest räägivad, millised sõnu nad kasutavad ja kuidas nad ise on meelsus siis väljendavad, sest tegelikult see on ka võrdlemisi hea turundusmaterjal, kuuldes, millised sõnu kliendid ise kasutavad. Et sellisel moel saab suunata neile kommunikatsiooni pärast tagasi. Ja ühtlasi ma ütleks, et see on kõige tegelikult kulusäästlikum viis parandada asju, mis vajavad parandamist. Sest prototüübi testimise käigus ei ole veel pandud sinna alla arendustunde. Kui need vead selguvad pärast seda, kui tooda on juba jõudnud kliendini, siis on see võrdlemise kulukas viis selliseid pisikesi muudatusi ellu viia. Aitäh, Liisa, et tulid saatesse! Ja järgmine digitarga saade juba nädala aja pärast.